Tiens-toi bien, ma belle. C'est bon, on va se faire arrêter. C'est correct? On va pas les cheveux dans la poulie parce que ça va crier fort. Voilà! Il y a personne en bas. OK. Ça se perdra pas. Bravo! Fait que les filets de porc sont en train de cuire dans le fourneau. Petite vidéo d'ambiance. Marie-Christine qui va... les enfants, allez vous coucher. On s'assoit sur les marches. Tous les enfants dans les tentes, tous les hommes assis à table. Mais si c'est pas